Oke, maaf menunggu lama, udah kesantai sedikit. Masih bersama kami di Kirana Assistant dan bersama saya Fender Putra. Dan bisa juga cek YouTube saya ada Fender Putra Official. Satu lagu Budak Parangai. Jangkau kialah nan jangkau kamari, baitulah mencari sasuonasi. Bakureh pagi pulangnya patang hari, dape sakiro nan kadi makan. Baku pulangnya patang hari, dape sakiro nan kadi makan. Kasuosan dek razaki namu, nanda ulu tido kinilah bakunya. Bakal sanang manan puah di badan, ironya adia nan baulah pulang. Bakal sanang manan puah di badan, ironya adia nan baulah pulang. Malah kironyo dalam babimbiang adia jalan bainiang ke orang lain, adia bawain cinta rasa katangga hatinan jojan tuang katiko susah sapi yang makan badua. Landa pesanang mangko adia baulah aki jahadenai, ini malah kironyo sakit nan indah tabado. Taki jahadenai, ini malah kironyo sakit nan tabado. Halo, selamat merayakan undangan yang telah silakan menikmati undangan yang telah disediakan, dan juga selamat berbahagia buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dan saya doakan juga yang masih jomblo mudah-mudahan ketemu secepatnya jodohnya. Kasuasan dek razaki namu, nanda ulu tido kinilah batunya. Bakal sanang manan puah di badan,